Angin kencang menerjang kawasan lereng Gunung Sindoro, Temanggung, Jawa Tengah, pada Sabtu kemarin. Belasan rumah mengalami kerusakan pada bagian atap. Beginilah suasana angin kencang yang menerjang kawasan lereng Gunung Sindoro, tepatnya di Desa Bansari, Kecamatan Bansari, Temanggung, yang diabadikan oleh warga. Sejumlah atap yang terbuat dari seng, terbang akibat embusan angin ribut. Setidaknya 17 rumah warga rusak akibat peristiwa ini. Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini. Namun kerugian material diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah.